An 2020, nou finn reysi kontrol propagasion COVID-19 bien vit. E mo bizin dir ki bann desizion gouvernman tousel pa ti pou amenn a enn rezilta parey. Nou reysit kouma enn lepep, se osi gras a nou disiplinn e nou sakrifis. Nou tou finn respekte bann konsign strik pandan lockdown. E san koudme tou dimoun, nou pa ti pou vinn enn pei COVID safe depi Me 2020 ziska Mars 2021. La, depi enn semenn, nou ena bann nouvo ka lokal. E sa, malgre ki nou enn pei ki finn met bann karantenn lepli strik omond. Me nou bizin rapel ki bann siantifik finn touletan dir ki mem ki kan nou tes li negatif, ena touzour enn risk ki nou kapav ena viris la apre 14 zour karantenn. Se pou sa ki touletan, li inportan ki nou respekte bann konsign saniter. Kouma finn gagn premie ka, nou finn deklans tou bann protokol ki bizin. Alaswit de sa, plis ki 800 dimoun finn al an karantenn dapre lalwa ki nou ti pase lane dernier. Protokol contact tracing ek miz an karantenn ape kontigne, mo bizin dir nwit e zour. E mo remersie Minister Lasante ek so lekip ki ape fer enn travay formidab. Bann flu klinik, ki dayer deza pe opere depi lane dernier, pe osi ed nou detekte sa bann nouvo ka la. Mo bann ser konpatriot, sa semenn ki nou finn pase la, li enn semenn bien partikilie pou boukou konpozant nou lepep arkansiel. Finn ena Mahashivratri, semenn 40 er, Marche sur le feu e lanwit de Mehraj Sharif. Apre ki finn deklar sa bann premie ka lokal la, bann diferan sosiete finn zwenn ant zot e avek gouvernman pou get lamars a swiv. Mo bizin dir ki mo finn touse par zot kooperasion ek zot sans de responsabilite. Sak sosiete sosiokiltirel e lorganizasion relizie finn met lasante bann devo ek lapopilasion avan tou, e zot finn anons anilasion de tou bann selebrasion ek lapriyer ki ti pou ena sa semenn la. Mo tenir a dir zot tou enn gran mersi. Lasante, li pas avan tou. Ek mem ki nou pa finn kapav selebre kouma nou abitie, kouma enn lepep, sa pa pou diminie nou ferver ek nou lafwa. Nou tou bizin pran konsians ki sitiasion saniter dan nou pei, li bien serye. Depi 3 zour, nou finn koumans gagn bann ka andeor sa group dimoun ki ti afekte odepar la. Mo finn bizin, ankor enn fwa, pran enn desizion dir, me neseser pou lasante. Mo swete ki avek mem disiplinn ek mem sakrifis ki bann Morisien finn montre dan dernie konfinnman, nou pou kapav aret propagasion sa viris la bien vit. Malerezman, nou lekonomi pou afekte ankor plis avek sa deziem konfinnman la. Me pou mo gouvernman ek mwa, lasante lapopilasion, li pas avan tou. Li pa pou fasil pou nou remont lapant, me malgre sa, nou pou persevere e pli vit nou reysi vaksinn nou popilasion, pli vit nou pou kapav reget bann desizion lor fermtir frontier. Sirtou, nou pou kapav relans lindistri tourism ki enn de nou bann pilie ekonomik. Li inportan ki nou tou ansam, kouma enn lepep, nou travay pou reysi nou lobzektif relans nou lekonomi e retrouv enn sertenn normalite dan nou lavi dan enn lanvironnman COVID safe. Pli ki zame, fale pa nou les personn diviz nou ek destabiliz nou pei. Se nou linite ki donn nou lafors ki bizin pou relev sa bann defi la. Mwa, kouma Premie Minis, avek tou mo lekip, nou determine pou travay pou nou reisi dan sa konba la. Mo bann ser konpatriot, sa 12 mars 2021 la, li pou res grave azame dan nou listwar. Anou fer li vinn enn dat ki pou fer bann zenerasion fitir rapel a ki pwin nou Morisien, nou debrouyar, nou pa kile e nou vinker. Mo swet zot tou, ki zot dan Moris, Rodrig, Agalega e ladiaspora atraver lemond, enn bonn fet nasional. Le discours à la nation du chef du gouvernement à l'occasion de la fête nationale, Pravind Jugnauth finn évoque bien évidemment la situation sanitaire dans le pays. Li dir ki la situation bien serye depi 3 zour. Nou pe gagn bann ka an deor sa premie cluster ki ti ena la. Li dir ki nou bizin kapav donk okip lasante bann popilasion avan, nou bizin kapav, avek sakrifis e determinasion, pou kapav evit la propagasion de lepidemi, kouma ti finn fer pou la premie fwa. Li dir osi ki la sitiasion difisil e ki lekonomi pou ankor plis afekte par seki pe pase, me lasante de la popilasion pas avan tou e le gouvernman pou fer le neseser pou kapav rapidman remont lapant, me sirtou avek vaksinasion ki pou kontigne, ed a relans lindistri touristik pou kapav repran donk tou bann aktivite touristik, me sirtou pou kapav ansam relans lekonomi di pei. E pou Pravind Jugnauth, fode pa ki dan sa bann moman koumsa la, ena divizion, fode ki nou montre nou ini, enn pep ini, pou nou kapav donk konbat seki pe ariv nou e sirtou montre nou lafors. E li dir li ek so lekip pou determine amenn sa konba la ziskobou e li demann bann Morisien fer de se 12 mars 2021 ki pou res grave dan listwar di pei enn dat kot bann Morisien pe montre a ki pwin nou debrouyar e a ki pwin nou kapav travay ansam e pa bes lebra. Premie Minis finn osi dir ki protokol finn deklanse depi ki finn gagn premie ka dan pei. La sitiasion pe kontigne et swivi par lezotorite e egalman bann protokol pe permet osi ki dan bann flou klinik kapav ed a donk trouv bann dimoun ki malad. E Premie Minis finn osi dir so apresiasion pou bann sosiete sosiokiltirel e reliziez ki finn desid pou zot mem anil bann selebrasion ek bann lapriyer ki ti pou bizin ena pandan sa semenn la. Li finn sit bann 40 er, lafet Mahashivaratri, e finn fer donk sa selebrasion Mahasharif, ek egalman Mars sur le feu ki ti previ set semenn. Li dir ki sa, li finn touse donk par manier fer sa bann sosiete la ki kapav ed a vresanblableman fer kontenir tou sa sitiasion la. E li finn remersie sa bann organizasion la. Nou retenir donk set fraz de Pravind Jugnauth, la situation sanitaire du pays li bien serye e ki finn gagn donk bann lezot ka ki sorti andeor de sa premie cluster la. Voilà l'essentiel de ce discours à la nation du chef du gouvernement. Malheureusement, nou pa finn an mezir propoz ou le debi parski donk ler inisial previ ete a 11h45, me li finn difize an avans sur la MBC. Nou pa ankor gagn labann, donk set video de ce discours pou nou kapav et difize. Donk, toutes nos excuses si nou finn demar li, donk, o moman kot le Premie Minis inn fini koumans koze. Voilà pour ce point sur ce discours. Dans quelques instants, la cérémonie levée du drapeau à la State House en présence du chef du gouvernement, le chef de la fonction publique. Nou pou ena osi le ministre des Arts et de la Culture, donc, et quelques personnalités, et le président de la République, bien évidemment, mais sans grande, donc, festivité, on va dire. C'est dans la sobriété totale ki ce 12 mars 2021 pou et observe simplement avec une cérémonie de levée du drapeau ki nou pou kapav swiv dans quelques minutes en direct. Nou pou mark enn courte pause et juste après, nou pou al en direct, donc, pou swiv cette cérémonie de levée du drapeau à la State House.